Salam energi. Perkenalkan, nama saya Ewyastina dan ini teman saya. Saya Inyoman Agus Saputra. Kami di sini dari mahasiswa Magister Teknik Mesin Universitas Udayana. Baik, hari ini kami akan mencoba menghidupkan genset menggunakan bahan bakar biogas. Mari kita lihat. Ketika aliran biogas ke generator diputus, maka otomatis dia akan mati. Ini membuktikan bahwa generator ini menggunakan bahan bakar biogas. Mari kita hidupkan kembali ketika alirannya dibuka.